Aki ta e clinica di dialisis di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Na Aruba nos tin 40 aña bringando contra e malesa aki. Haya sa kico e esfuerzonan ta enfoca ariba prevencion y con abo por evita di ta un di e pashentnan cu mester acudi na e clinica di dialisis. Well, laga mi por decir, aña pasa nos a celebra 40 aña cu nos ta dialisando na Aruba, esta e hemodialyse, tin 40 aña, awor aki aña aki 41 dus caba, y e clinica na Dr. Horacio Oduber Hospital ta un di e camindanan unda e pashentnan por dialisa hunto cu nos coleganan na IMSAM, unda tambe e pashentnan por dialisa. Y anochi, manera bo por wak, nos a tene un anochi di informacion pa e pueblo en general, pa tur esnan cu kier bin scucha un tiki mas pasa con e funcionamento di rion ta, con pa preveni cu bo ta yega cerca nos na dialyse, con pa cuida bo rionnan. Tabata tin varios orador anochi, entre otro Dr. Koch, e nefrologo, nos tabata tin un enfermera di dialisis cu a papia tocante e trabou na dialyse, tambe nos tabata tin dietista cu a duna hopi explicacion, por ta bo mes tambe por a wak of scucha anochi tocante cuanto salo nos mag di haya pa dia, y el a duna algun ehempel di cumindanan procesa contra cumindanan fresco y ja, naturalmente recomendacion ta pa bay mas fresco y mas saludabel cu ta posibel pa evita cu bo ta yega asina leu cu problema di rion. Mi no kier divulga tur cos ainda, pasobra tur cos ta den pipeline, pero nos a sinta siman pasa diahuebs, nos a celebra Dia di Rion. Mundialmente, e di dos diahuebs di luna di maart, ta pone extra atencion na e rion. Nos tabatin hopi actividadnan siman pasa pa nos pacientenan mes, pasobra ta cu nan bo tin cu bo sa haci actividadnan pa nan, manera mi a bisa un rato pasa, no lubida e personanan aki ta drumi entre 3 ora y mei y 4 ora cada biaha cu nan bin. Y nan ta bin tres biaha pa siman. Algun ta bin dos biaha pa siman, pero mayoria tres biaha pa siman.